Hey, why Nigeria prophet dey always see bad news? My country people, this one don pass wetin we go see comot eye. This one na wetin we go see carry come show una and come let una know the gist wey dey around this particular tori. My country people, after following the demise of popular Nigerian artist in person of David Adeleke, known as Davido, of a 3-year-old son, baby Ifeanyi, na him Commenters Association don take to the comment section, don dey to talk things, don dey put mouth for one particular post wey one prophet post on the social media space. Na e dey ask say why Nigeria prophet dey always see bad news, but una no know the full gist wey be say make this person talk this thing. Na wetin me I carry come show una now, because as una dey see so, yes, una dey surprise when una dey see Wizkid for my screen. My country people, prophecy don drop for Wizkid, and no be only Wizkid e drop for, like two to three celebrities for this entertainment industry. Na im prophecy don drop for, and dem don say make we start to dey pray for them. The same way dem talk Davido own wey we no hear, wey we think say all these prophets just wan gain fame and they just wan get attraction and attention, and we come comot eye when prophet talk about Davido own say make we pray for am. Na the same way now, na im most of us go still do this one so wey don involve Wizkid and some other important celebrities for this our entertainment industry. But we no go allow that one happen again. That is why we say make we bring this story, come let una know those people wey dey involved in this particular one. Stay to the end of this video, make you hear all of the people wey prophecy don comot for their head again for this 2022. So make we dive enter the story without wasting much of una time. But before we do that one, make you make sure say you don hit on the follow button and you don hit on post notification if you just dey join us for the first time, and share this video, make this video go viral, because na the mistake wey we first make the first time for Davido own before we lost 3-year-old baby Ifeanyi. Share this video, make e go viral. Share am, share am. Make we enter the tori wey we get for today. My country people, unknown prophet don come outside the social media space with prophecies concerning three popular Nigeria celebrities wey I go dey mention to una now. And the first person for this prophecy list na Wizkid Ayo. This unknown prophet don come outside tell us say make we pray for Wizkid. And wetin make we pray for am? The prayer point na make we pray for Wizkid mental health. So in other words, wetin this prophet dey try yarn us say e get one kind arrow wey the people from the dark world, from the other side, wan fire come give Wizkid. But this time around, no be soundtrack dem wan fire am come, no be, you know, no be inspiration dem wan fire come give am make e produce album. This one na arrow of mental sickness. My country people, wetin this one mean say if you no pray well well, if you no go on our knees pray for Wizkid, so e go get the time wey be say Wizkid now, im health go come be shaking tree, im mental health no go balance again. Im mental health go come dey do like Nigerian NEPA, wey be say dem go bring am for today, the next time wey dem go bring am after dem take am, na in the next 4 years wey be say dem dey do election campaign, na that time you go come see the NEPA again. My country people, and Wizkid own, if this kind thing happen to am, e go bad, because this Wizkid wey you dey see so na person wey dey take all these hard drugs. E come join hard drugs and mental health issues. My country people, this one, for most of una wey no dey Nigeria, una no fit relate with the other one wey I talk. Una go relate with this one. Im mental health condition, e go come be like the current dollar and naira exchange rate, the way be say e no stable at all. E just dey go up, dey come down, like man wey dey look for serious relationship and e never still see. My people, the next person for this list wey we dey talk about so na Funke Akindele, the CEO of Jennifer's Diary, wey we all know as Jennifer. My country people, prophecy don comot for Jennifer head o. Dem say make we pray for Jennifer o. And wetin this prophet say make we pray for Jennifer, na im go shock you pass. Dem say make we pray for Jennifer finances. Say as e dey be like this for the spirit realm, una understand, spiritual things and things don dey involved. Say for that side, the way dem dey see Jennifer now be say Jennifer na bankrupt person. Wetin e mean be say Jennifer go come poor well well, money e no go come get like that again. That means every of her investment, no one go come dey pay, nowhere to cash out again. So dem say make we dey pray for Jennifer as e be like this. The next person for this list now, na im be this man wey dem dey call Jadon, and na im be Funke Akindele wey we know as Jennifer running mate for the upcoming 2023 election. My people, inside the prophecy, be like say na only this one na im no too heavy small. But wetin dey worry this man be say e no get choice. E just dey confused. Na confused creature na im the man be. So prophecy don tell am say make e dey careful, make e no be confused creature, make e choose. Say it is not too late. Una dey see am for my screen so. E say it is not too late, make e pick one side. My country people, na here we go join the curtain for today. To him that has an ear, make e hear. If you be followers and fans of this celebrity wey we don mention their names so, make you do well to go on your knees and pray for them now wey prophecy don comot now. I know why I dey talk like this and I know why I carry this particular tori come give una o, because e dey pain me say Davido, person come let us know say that kind thing go happen to David and nobody take am seriously. We think say all these men of God, no one be real again, everyone na fake because of how we dey see things of God finish for this our country. So abeg, make una pray for this one, so make we no come dey the same story of had I known when e go happen to them. No forget to share this video, make e go viral. Share am, share. Na because you no share the video own, na im make people no see am, na im make we lose Baby Fire. Share this video, make e go viral. If you know say you want make this our celebrities, make their life dey preserved and make their finances dey preserved. Na here we go join the curtain for today. Until next time, I go see una for my next one. Bye, guys.